Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Copa de la División Profesional yant'äwin, Real Santa Cruz tamax 1 gol 0 Aurora tamamp atipjayasiwayi. César García jupaw arco pachpar 59 k'athar sapa gol yant'awayi. Ukat Bolívar tamax 5 gol 1-ruwa Royal Pari tamar atipawayi. Nayrïr pä gol Gabriel Poveda jupaw chantänxa. Nayrïr gol 11 k'atharu, payïr gol 16 k'atharu. Ukharux Roberto Fernández jupaw kimsïr gol 45 k'athat, kimsa k'athamp yatutaru chantänxa. Payïr pachan Moisés Villarroel jupaw pusïr gol 48 k'atharu chantänxa. Ukat 88 k'atharux Gabriel Poveda jupaw phisqir gol chantxarakïnxa. Royal Pari tamatakix Juan Rivera jupaw 90 k'athat, suxta k'athamp yaptatar sapa gol chantawayi. Jichhürutakix aka yant'äwin payïr anatäwinakax apasirakiniwa. Niyas pä anatäwinakaw utji. Kimsa jayp'urux Vaca Díez tamax Nacional Potosí tamampiw Roberto Jordán Cuéllar anatañ uyun anataskani. Ukat suxta jayp'urux Real Tomayapo tamax Wilstermann tamampiw Cuarto Centenario anatañ uyun anataskarakini. Masürux Europa tuqin walja sum uñt'at tamanakaw anatt'awayapxi. Niyas La Liga yant'äwin Atlético de Madrid tamax 3 gol 1-ruwa Mallorca tamar atipawayi. Atlético de Madrid tamatakix Rodrigo de Paul, Álvaro Morata, ukat Yannick Carrasco jupanakaw golanak chantawayapxi. Mallorca tamatakix Matija Nastasic jupaw sapa gol chantawayi. Ukat Rayo Vallecano tamax 2 gol 1-ruwa Barcelona tamar atipawayi. Rayo Vallecano tamatakix Álvaro García, ukat Francisco García jupanakaw golanak chantawayapxi. Barcelona tamatakix Robert Lewandowski jupaw sapa gol chantawayi. Premier League yant'äwin West Ham tamax 2 gol 1-ruwa Liverpool tamamp atipjayasiwayi. West Ham tamatakix Lucas Paquetá jupaw sapa gol chantawayi. Liverpool tamatakix Cody Gakpo ukat Joel Matip jupanakaw golanak chantawayapxi. Chelsea tamax 2 gol 0-ruw Brentford tamamp atipjayasiwayi. César Azpilicueta jupax arco pachparuw mä gol chantawayi. Ukat Bryan Mbeumo jupax mä gol saco chantawayi. Manchester City tamax 4 gol 1-ruwa Arsenal tamar atipawayi. Manchester City tamatakix Kevin De Bruyne jupax pä gol chantawayi. John Stones ukat Erling Haaland jupanakax sapa mayn mä gol chantawayapxi. Arsenal tamatakix Rob Holding jupaw sapa gol chantawayi. Copa de Italia yant'äwin tukuy anatawir puriñatakix Inter de Milán tamax 1 gol 0-ruw Juventus tamar atipawayi. Federico Dimarco jupaw sapa gol chantawayi. Ukhamasinxa aka yant'äwin Inter de Milán tamax tukuy anatawir purxiwa. Jichhürux Europa tuqin sum uñt'at tamanakax anatapxarakiniwa. Niyas Premier League yant'äwin 2 jayp'ut 45 k'atharux Everton tamax Newcastle tamampiw Goodison Park anatañ uyun anataskani. 3 jayp'ut 15 k'atharux Tottenham tamax Manchester United tamampiw Tottenham Hotspur anatañ uyun anataskani. Copa Italia yant'äwin tukuy anatawir puriñatak anatawin, 3 jayp'urux Fiorentina tamax Cremonese tamampiw Artemio Franchi anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.